Itsizindobelni. Sucah anna a anhorasni dan sipa nanestlu aw datik et dachayalink es antzih nanestlu tas telkete endane andanatihinta et dan dati dayi en sip ganliinta dati hawan li yap en yaba daratati et e sipa buzi be habaka hani te hidi tso hawa tehninzan kes az hiantal as tinawbali akwel az et habatsa teyihin kes sip tsiaw hianel as hikanekt eheninzan etwa et ans ehohnaya en aw hiantul as gaita ans ehohnaya inta aw baganekt eninzan etwa hich a natsiltel. Etsizin tihiga ho tul ehka hapalna holnak ethons ehtachani ho atni out ehonizan etwa tuchaze sizin dobelni. Sucah anna a anhodasni sitsa shipa da ti asli ho asta. Ndana satsa hosahantel en andanat eh ahinta etwa aw ship chabuziltsai. Si dati asta ndana sisaga dahanintel en tsiaw hadathechi. Dahanintelink es hwaz az hoihantel eh tlokat nahuhute al. Andanat eh en adanthe tehink es dane tazel gel ink es tin tau batelil et weni dai. Et si hosayaho illaz weni hiechana i et het il ink es ndi illaz hiechana i hiet it eh ahun li wendanuzit gaita. Si nasu ship asli en asta. Ship kan li en zu en yechana i tade as ship ba yalara tetni. Et lahal a en aw ship en li en lahnda. Ants eh ship yagor lets al a. Ship aw ba ship ilah ahinta. Et hoa yas hwazde al gwal yanil ende. Ship habala datni ink ez wetsil yi. Et yas balana habuguh et ongancha hicha hwayal was. Dana lahal a en antse tsal a inta. Et hoa ship antse hiba en li inkez. Kidat bago wetsil yi. Sinas zu ship en li enesta. Et hoa ndanat sadanet ebanasan inkez didatcha esaninzan. Et hozna azes apa en esaninzan inkez sicha enasan. Inkez se shipe hasna i haba habala datesni. Yu shipcha es est i ndita en chahun li aw ndi tahila. En chahwasabuzlel haba hunta. Saganek hidu tso inkez illoh al asze atele inkez illanahze ship li hatele. Se shipa be hasna i bala datesni. Etwa be hasna i ducha naolachut. Etwas apa tabe sakensi. Aw be hasna i dane sagayulchut hula. Sich ohze hawa tes al. Ndi be hasna i hawa tes al inkez naitel chol. Etsaga huant ai ho asta. Apa enaja ndi khanext ada ai ndi et en ul enka. Hapalni. Ndi khanek ipaga ducha lizuati chohtatha lchani hatentel. Hape lana et hatni. Nchinatateh i yatinta. Hostik ho atni tikka huzeltsai. Et ongannahcha hatni. Aun chinatateh i yagatinta. En baganek ilah atni. Nchena an chinatateh i danecha hues en encha hue en yatelchil.